Nyob zoo nawb peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tshiab lawm yom, yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus koom kuv tus kwv Rooj Tshoob tab tom npaj khoom npaj zaub npaj txuj lom ub no tej, peb yuav mus noj tshoob nyob rau lub zos Tsib Rau nyob rau hnub no na. Cov no yog cov khoom yom, npias Pepsi no. Peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov neej cov tsav kuj tuaj coob coob tau sawv daws pom no thiab. No yog nyob rau lub zos Loob Xas na, lub zos Loob Xas. No yog yuav ua ntxuag los yog yuav ua zaub tiam mej koob sawv ntxov, yuav npaj mus ua tshoob lawm yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mus thiab yom, thiab peb yuav mus saib txog kam kev ua tshoob ua kos. Ntawm no yog nyob rau Loob Xas na, nyob rau Loob Xas yom. No yog lub rooj tiam mej koob mus noj tshoob na, tsa mej zeeg. Lub sij hawm ntawm no yog lub sij hawm tab tom pom niam pom txiv hauv tsev yuav tawm pais ua tshoob lawm yom. Ob tug no yog ob tug mej koob, xws li tus sawv nram qhov rooj ntawm no yog tus phij laj na, tshuav nraug vauv tseem tawm mus sab nraud lawm. Ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua saum YouTube. Kuv yuav coj peb mus koom kuv tus kwv Rooj Tshoob na, tus vauv yog tus loj loj no na, tus vauv na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas yog pom niam pom txiv. Peb Hmoob txoj kev txoj cai ib txwm pab coj no yawm coj ua, peb yeej tso tsis tau tseg, peb yeej tseem coj nraim na. Tus los no yog niam txiv na, yuav mus sawv cev niam txiv na. Txiv yug kiag yog tus pem no na. Peb txiv thaj tsab, tus no yog ib tug yuav mus sawv cev ua niam txiv thiab. Pob hwm pob yawm, mus txog chaw kom rov txog vaj txog tsev. Mog niam txiv xeeb teb xeeb chaw pob hwm pob yawm. Nyias muaj nyias tam neej na. Mam pais nej lawm. Pais ntsuag kees li no lawm. No tus nyab na, tus niam ntxawm peb mus ua tshoob yog tus no na. Tus no peb tus niam tais xiav na. Tej xoom cais tiv toj tau na. Ib tug lej xov tooj 50 kis xwb tsis kim na. Niam tais ntsuab tsim tig rau tom no me seb. No peb tus niam tais ntsuab na. Tsis tshua pom kev. Lub tsheb no yog lub tsheb thauj twm, yog coj ib tug twm na. Ib tug twm. Niam tais ntsuab no mas no pom zoo zoo. Me nab koj npe hu cas? Kab Cua xeem Yaj na. Nyob Loob Xas na, leej twg xoom cai tiv toj tau na. Nyob hauv Khon Vaj no na. Npaj siab npaj ntsws yuav tawm na. Lub los tshwm plaws ntawm no yog lub thauj nkauj nyab nraug vauv na. Nkauj nyab nraug vauv. Dej zom zaws na. Noj tshoob xwb los lom zem xauv npo li lawm. Yog li ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog yuav raws peb thiab yuav nrog peb mus noj tshoob nyob rau lub zos Tsib Rau na. Yog li ntawd vam thiab cia siab peb sib ntsib li no lawm xwb, yog muaj caij muaj nyoog kaj ntug tag kis kuv mam li rov qab los mus thaij kam kev noj tshoob nyob rau kaj ntug tag kis na. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus vam thiab cia siab nej yuav los txhawb nqa kuv Rwg Xeem Yaj ua ntu zus thaum pib kom txog thaum xaus thiab ua tsaug rau kuv cov phooj ywg sawv daws uas pab los txhawb nqa rau kuv thiab. Yog li ntawd mam li sib ntsib dua na, nyob rau lub caij nyoog lwm hnub lwm lub sij hawm.